Sam 112. Mi hoih kipatna. Toupa phat un. Toupa kihta miin nuam a sa hi. A thupiakte nakpi taka kipak miin. A suante leiah hat takin a om ding ua, mi diktat khang vualzawlin a om ding hi. A inn ah sum leh hausakna a om a, a diktatna tangtawna om ding ahi. Mi dik adingin mial ah vakna hong pawt khia, amah mi hehpih thei, zahngaihna a dim diktat ahi. Mite hehpih a leitawisak mi hoihin a vuk nak a, amah kizen takin a khosa ding hi. Bangchikmah chiang a ling lou ding ahi ngal a, mi diktat tangtawna theih gige in a om ding hi. Tanchin hoihlou takte a lau kei ding. Toupa muangin a lungtang a kip ahi. A lungtang a kip a, a lau kei ding. Amah doute tungah a lunggulh a hih tangtun a muh masiah. A hawmzak a gentheite kiangah a pia. A diktatna tangtawna om ding ahi. A kizahtak tak a pahtawiin a om ding hi. Migilou salouin huai a mu ding a, a heh ding a, a ha a gawi ding a, a zulmang ding. Migilou salou deihlam a mang ding hi.